Bo khe tini yo, bo nrao ni mkhoh ni ong ye, buskang ni nrao ni haba rao no tui ye, brekhe jora wo haba lalai phi tong ha, akhe tre joto bo baithang wo pho, akhe tre tre joto no pho nrao ni mkhoh ni siri yama kautma rao no pho sikhouh ye nai, nrao no jora yaphai ou. Khakchang ha, phai kaham, hambai joto no, bishesh kore hambai yaphai ou, khakchangma yaphai ou chini Bru ni media person rao no. Tini brao ni sotosphurto babe brao ni uddog bai, tini bo 24 August, ru Sombar, bo sari kchang wo brao chung bai phaima le phaima ye, chini Bru Songrongma Mthoh ni pokho theke brao no bari bari khe khakchangma kha kaham abo hambai yaphai ou. Tini brao je chung no kau sungmo, bo kau sungmo ni baoh ye tre brao no tre waiha bari khe kha kaham yaphai phi ou. Chung Bru Songrongma Mthoh ebong bini saka songothon joto mile ye taklai chung 25 tomo chini Songrongma Puja, state level Songrongma Puja cum cultural program chung le ha khele man baoh ye proti bosor dei khe no ong nai. Taklai ni tarik khe 10 ebong 11 September, bo salnoi chini state level Songrongma Puja cum cultural program ong nai. Abo khe thanng thing yo, jehetu taklai chini ekta silver jubilee ba 25 tomo bosor, bosi kholpheh bangma baoh ye, chung taklai sorkar bai khe ekta sorkar no chung proposal ri ha, je taklai chung sorkar bai collaboration madhyome brao bai pal khe ye, chung chini Songrongma Puja ebong chini cultural program no chung taklai khelai nai abo dei khe organize khe nai hing ye chung siddhanto lama onusare sorkar pho no ong prao ha ebong sorkar pho no chung no purno sohojogita khe ha. Abo no onusare tini SDM office wo tini review meeting ha. Review meeting wo tini chung je siddhanto mutabek je kau salaimo onusare brao 12ta doptor bo chini state level puja wo brao stall khulo phai nai ebong bibhinno bhabe jar jar line department ni jototuk sombhob jototuk je maimon jora brao chung bai cooperate khe nai. Abo dei khe risan brao pho no chung ri ha ebong taklai chini speciality khe tma, tma bo tini taklai chung department bai ebong tma bibhinno sorkar bai chung bo no collaboration khe khe tong ba khe ma siddhanto lamo abo ni bepar wo sara Tripura ni chini Bru rao no jara lekha pora kmai, sikkito, uccho sikkito, protisthito, gyani guni biddo jon rao no chung kchaih choungmo khe bo je chung Reang rao, Bru totha Reang, bo sara Tripura bephi chung taoh wo ditiyo brihottom jonogosti. Abo ong pho no chung ro Tripura rajyo kuno identification kroi, kuno sni yagmung kroi. Ang bo ye chung Bru Songrongma Mthoh dirgho bosor chini rajyo sorkar no chini Songrongma Puja ni tui ye state level holiday ba totha suti ghosona saimo tong ou chung. Ebong abo saimo chung onek bosor skang no saimo. Tobe goto bosor wo semai yo chini Tripura rajyo ni bromnang mukhomontri chini puja wo phai ha ebong bung no chung no chung prothomo bung chung no sa ha je purno suti ri nai hing ye. Abo ni onusare chung joto no asa khelai ha, tongthaolai ha, khakchanglai ha, khabachalai ha. Kintu prokarante chung no purno suti ri ya mani, mane simaboddhota suti totha restricted holiday chung no ri ya ha. Abo jodio chung poripurok mone khe ya ebong abo bai chung sontusto ya. Ang bo chung taklai tre bo chini je simaboddhota suti totha restricted suti no, abo no purno suti totha full present holiday, abo ni bagoi chung taklai juralu babe Tripura sorkar no dabi khe nai. Ebong chung asabadi je taklai chini mukhomontri rao chini mela wo phai ye ba chini Songrongma puja wo phai ye taklai chung no purno suti ghosona riphai nai hing ye chung asa khe ou. Abo ni khetre wo sara Tripura ni chini Bru no nini dormo, borno, rajniti nirbisheshe joto phailai ye chung ro chini bo 10 11 tarik yo aro chini Songrongma math wo phai ye ama Songrongma no puja khemo ni somoi yo joto phailai ye, ebong sorkar ni thing yo juralu babe dabi khe ye chini je ekta oitijjobahi bo puja no abo sal wo je ekta suti ghosona ri yag ye chini je Tripura rajyo Reang je ekta traditional ro tong ou, womb to tomb, cradle to grave, chung ro Tripura rajyo tong ou, abo ni ekta recognition ba identification abo jate mai man khetre wo joto no purno sohojogita saing ou, ebong asabadi chung je chung town jora wo je chini Tripura rajyo ni bromnang mukhomontri chung no ek prokarante kau ri ha je bung taklai chini Songrongma puja wo phai nai ebong chini bo udbodhon khe nai. Bini loge wo chini jonojati ni montri, ebong PTG ni montri, ebong tre bibhinno doptor ni montri rao pho no ba chini MLAs ebong MDCs rao pho no bo chini puja phainai hing ye brao pho no commitment khe ha. Abo chung nischoi asabadi, chung loge loge joto chini Bru ni artist rao jara tongnai rao, chan kmai, san kmai, bibhinno rokom chini jara speciality tongnai rao, brao no pho chung kabau ja ou. Chini bo puja wo phai ye, chini honoi program, cultural program tong ou ba. Ebong loge loge chung taklai tre ekta chini khub khatungmo ebong chini khaba chanmani karon tong ou. Ta kisudin skang wo chung sara Tripura rajyo wo tini PTGB ni ekta household census ba household survey chung abo khelai ha. Abo khelai thing yo chung joto charta samajik songothon chini BSCO, Songrongma ebong YBA ebong Bru Snungnai Mthoh chung charta songothon collaboration ni madhyome chung sara Tripura bepi chung household survey pho no khelai ha. Abo ye taklai chung bishesh kore Bru Snungnai Mthoh ni bibhinno college wo pore tongnai rao, satro satri rao, brao thing yo chung brao no speciality babe brao no kabau ou. Taklai brao chini bo state level puja cum cultural program wo bibhinno college ni brao phai ye chung no purno sohojogita khe ni ongthou, ebong bo chini duita rat honoi boro brao cultural program performance khe phai ye naithao nouhthao khe ye, ebong bibhinno kola kousol rao no pho no chung kabo nai, bo chini puja wo phai mai phai ni ongthou, chung joto tuk sombhob brao no chung purno sohojogita khe nai, ebong chung ekta committee theke ekta kau chálai ha, chung ekta decision lalai ha, brao ni to and fro abo, mane brao je usual expenditure abo rao no chung bear khelai ma bo chung siddhanto lalai ha. Abo bo ye ang sara Tripura ni chini Bru dopha rao no bishesh kore kabaumo khe bo taklai no ekta speciality, jehetu chini 25tomo puja cum cultural program, jehetu taklai chini ekdom chini 25 bosor ma kholbe, bosi kholbe mama ruphai ni bosi, boro joto phai ye chung no sohojogita khe phai ni ongthou, chung no nangkhruh phai ni ongthou, chini Bru ni maithai no sainglai saing ye chung adai khelai thing yo sahajyo khe phai ni ongthou, bo kabau ye tre waiha bari bari khe joto no sara Tripura ni chini Bru dopha no Reang jonojati no khlumma yaphai ye, kabau ye, chini bishesh kore chini jara media persons rao tini chung bai phaima le phaima ye brao no tre waiha kha kaham khakchangma yaphai ye, aini je ekta ahban je kabaumung rao no pai naiha, joto no hambai, joto no khlumja.